Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws ne. Ces ua tsaug nej lub sij hawm uas nej pais los caum kuv tas li thiab. Ces kuv kuj zoo siab kawg thiab yom. Ces hnub no kuv muaj ib qho khoom plig, los sis yog tias kuv muaj ib qho lus tseem ceeb yuav faj rau peb ne yom. Ces lub xyoo tshiab tom ntej no thov kom peb cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus ne yom, rau rau siab ua thiab yam uas koj ua rau siab npaum cas koj tau nto npaum li ntawd ne yom. Ces vam thiab cia siab tias txhua yam uas peb rau siab ua thiab peb npaj uas yuav dhau los mus rau xyoo 2023 no, ces thov kom lub xyoo tshiab 2023 no peb cov tub ntxhais hluas mus dhia pob los sis yog tias mus ua si los mus yuav mus tham hluas nkauj, mus nrhiav khub rau lub xyoo 2023 ne, ces thov kom nrhiav tau tus hlub raws li siab xav thiab. Ces zoo siab txais tos nej cov uas npaj siab sau comment rau kuv ne yom, ces kuj ua tsaug ntau ntau thiab uas nej tseem qee lub sij hawm los caum thiab los txhawb nqa kuv tas li thiab. Ces kuv kuj zoo siab kawg thiab, qhov kuv xav tsis txog tias kuv yuav ua tau thiab, tab sis txog thaum kawg kuv kuj ua tau mus lawm thiab. Ces kuj zoo siab thiab ua tsaug rau cov phooj ywg uas nej tuaj caum thiab tuaj pab txhawb nqa kuv ne yom. Ces kuv tsis muaj yam dab tsi uas yuav zoo siab ne yom, ces kuv tsuas muaj lo lus tuaj ua nej sawv daws tsaug ntau ntau xwb ne. Ces vam thiab cia siab tias txhua yam uas nej ua mus rau lub neej yav tom ntej, thov kom xyoo 2022 no dhau mus rau xyoo 2023, cov tub ntxhais hluas yuav npaj tau txhua txhua txoj hauj lwm uas nyias rau siab ua na yom. Ces zoo siab ntau uas nej cov caum caum thiab saib kuv tas li na yom. Ces nej muaj coob leej ntau tus nej kuj xav kom kuv pab sau nkauj los sis yog tias ua video txiav rau nej na yom. Yog tias leej twg nyiam no ces yog tias xav tau, yog muaj dab tsi ne yom, sau kuv tus fev ntawm no ces keb npam rau kuv ne yom, ces muaj dab tsi thiab yog tias xav kom kuv ua dab tsi no ces ho comment rau hauv qab thiab ho pab mus txhawb nqa kuv tus Facebook thiab yom. Kuv tus Facebook kuv muab tso rau tom no ne yom. Ces tias nej nyiam thiab nej xav kom kuv txiav nkauj los sis yog tias txiav video ces nej mam li comment rau kuv tus Facebook ne yom. Ces kuv mam li txais tos nej ne yom. Ces zoo siab thiab ua tsaug, sib ntsib dua.